kus elavad draakonid? Draakonid elavad kindlasti Sloveenias või vähemalt elasid siin. Ja Savinja Alpides on Matkov Koti horus selline koobas, kus vanasti draakon elas enne muistel ajal. Ja täna on siia tehtud siis selline võimalus turnida siit mõlavalt üles. Elavad tehtud siia trepi ja rääkki istme koht. Ja siin siis näeme, mis draakoni kodu elupaika, kus ta siis vanasti öösiti või päevad, kas vastavad lõunauinakud või ööuinakud tegi ja siit siis hooga lenduleks. Selline on siis draakoni koobas.